Naimbag nga oras, nagasat ngal daw ti Domingos, sumangbay ti damag law enforcement. Ita nga lawas, intay pagpaparangan ti Republic Act No. 7438, when no dagiti karbengan ti tao ang aresto, nakadetain ka na dahi ti custodial investigation. Ti Republic Act No. 7438, ket linteg amang ipatungpal ken mangsalaknib ka dagiti karbengan ti tao ang aresto, na detain when no dahi ti custodial investigation. Naaprobaran da ito idi April 27, 1992 at ikang runaan nga panggap na ket mangsalaknib iti dignidad ken karbengan iti tunggal tao oray no isukat aday ti kustodiya dagiti law enforcement officers. Napateg ang maawatan ti tumunggal may sa tilinteg gaputa ti pannakaresto ket saan nakayat asawan nga awanen dagiti karbengan. Ti Republic Act 7438 ket mangted iti legal safeguards tapnon saan nga mabuso wenno mapilit ti tao iti proseso ti investigasyon na tilinteg ket sanla nga manglapad wenno mangted pay daytoy iti karbingan no dikat mangipatungpalmat iti responsibilidad dagiti arresting, detaining ken investigating officers kas kumati mangibaga ti Miranda rights. Ti custodial investigation report ket masapul anay surat ken masapul nga may basa ken may palawag iti tao a lengguwahe wenno dialekto a maawatan na sakbay nga ipaperna wenno ipatammark no saan nga marami dagito nga requirement ti report ket may bilang nga null ken void. Anya dagiti na dumadu mga karbengan ti person under arrest. Karbengan nga dayti abogado wenno ti right to counsel. Ti tao an aresto na detain wenno dayti custodial investigation ket masapul nga maddaan iti abogado iti amin na tiyempo. Ti abogado ket masapul nga competent ken independente ken no posible ket abogado nga pinili mismo ti tao. No saan nakakabelan nga agbayad ti bukod ng abogado, masapul ang mangipaay ti gobyerno tinalaing abogado para kenkuana. Daytoy ket mangprotektar iti tao saan nga mapan iti investigasyon nga awan ti legal assistance. Ti abogado ti tumulong nga mangsalaknib iti karbengan ti suspect ken mangipasigurado nga husto iti mapaspasamak a proseso. Masapul ang may baga ti karbengan na iti lengguwahe ang maawatan ti tao tinakemega. Ti arresting when investigating officer ket masapul nga ipakampoy ti tao dagiti karbengan na iti lengguwahe nga maawatan na. Karbengan nga agulimek, right to remain silent. Adda karbengan tinaaresto when under custodial investigation asaan nga sumungbat kadagiti saludsod a mabalin nga mosar kontra kenkuana. Kayat nga sawan saan nga mapilit ti tao ngagsao wenno mangted ti statement a mabalin nga mausar wenno maaramat kontra kenkuana. Karbengan iti pribado nga panagkonsulta ti abogado. Ti abogado ket masapul nga mapalubusan a makipatang iti tao an aresto iti pribado. Saan nga masapul nga damakangag wenno mangipasardeng iti confidential communication ti abogado ken ti client malaksid kadagiti legal nga limitation. Karbengan iti custodial investigation report ket naisurat daytoy. Ti report ti custodial investigation ket masapul nga naisurat babaan ti investigating officer. Sakbay nga pirmaan wenno itam mark masapul nga may basa ken may palawag daytoy ti tao babaan ti abogado iti sarita nga maawatan na. Karbengan iti legal safeguards iti extrajudicial confession. Ti extrajudicial confession ket masapul nga naisurat ken pirmaan ti tao iti presensya ti abogado. No awan ti abogado, masapul nga the valid waiver ken adamot iti presensya ti maysa kadagiti tawo na kailista iti linteg kas kadagiti naganak natatay nga kabsat, asawa wenno maysa kadagiti otorisado iti linteg. Karbengan nga ti waiver ket naisurat ken adda abogado. No ti tao ket kayat na nga i-waive wenno isoko ti maysa nga karbengan asakop wenno dayti salinong ti Article 125 ti Revised Penal Code wenno iti custodial investigation ti waiver ket masapul nga naisurat ken pirmahan ti presensya ti abogado. No saan nga masurot daytoy ti waiver ket may bilang nga null ken void. Karbengan nga bisitaan ken makipatang iti miyembro ti pamilya. Ti tao na kemag wenno na detain ket mabalin nga bisitaen wenno makapatang ti immediate family na. Ti immediate family iti RA 7438 ket sakop na iti asawa, naganak, anak, kabsat, lolo ken lola, ninong ken ninang, uncle, auntie, kaanakan, guardian wenno ward. Karbengan nga makakita iti medical doctor. Ti tao ket mabalin a makonsulta wenno bisitaen iti medical doctor a pinili na wenno pinili pay iti immediate family na. Daytoy ket napatag kang runaan no da sakit, injury wenno medical concern ti tao. Karbengan nga makakita iti padi pastor wenno daduma pay nga religious minister.
Mabalin met ti tao an aresto wenno detain ang makitungtong itipadi pastor wenno sabali nga religious minister a pinilina. Daytoy ket sakop ti karbengan na iti spiritual assistance. Karbengan nga makipatang kadagiti accredited non-government organizations. Ti tao ket mabalin met amayan nurot iti panagbisita wenno conference kadagiti national government organizations a duly accredited iti Commission on Human Rights wenno international NGOs duly accredited babaan iti Office of the President. Daytoy ket maysa mang salaknib para iti human rights. Karbengan iti respeto ken dignidad kas tao. Ti Republic 7438 ket naibasar iti prinsipyo nga ti estado ket mangipateg iti dignidad ti tunggal tao ken marespeto. Maysa nga napateg nga banag iti RA 7438 ket ti nakaawat iti custodial investigation. Ti linteg ket ibigana daytoy a pakairamanan ti practice ti panag-issue ti invitation iti tao nga maimbestigaran may pagarop nga da iti panaglabsing na iti linteg. Napatagmat nga mawatan nga ti Republic Act 7438 ket sanla nga listaan dagiti karbengan ti naaresto. Mangtedmet daytoy iti duties ken penalties wenno para kadagiti public officers ang mga aresto, mangidetain wenno mangimbestigar. Laglagi pen at ipan nakaresto ket saan nga pan nakapukaw ti karbengan. Tilinteg ket mangipalagip kada tayo nga ti hostisya ket masapul nga diti respeto, due process ken human dignity. Kas umili masapul nga mutay dagiti karbengan tayo, respetwen tayo dagiti karbengan met ti sabali, ken tumulong tayo a mangitag-ay ti sistema nga mangrespeto, iti linteg ken iti dignidad ti tumunggal maysa. Daytan ti damag law enforcement para ti programa GMP Good Morning Philippines. Siak ni Bombo Reynan Fontehon and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, basta radyo. Bombo! Good Morning Philippines!